Hallelujah. Praise the Lord. Faso 5 minute te 𝚟𝚑𝚙𝚢𝚛 ile aso suma lua yuni ya ne ya stofi mata no fie mai le li e toi o falofa ma fatalofa tua ile tautua ma launanga Global Kingdom TV ile tato watu no pele Samoa ma loa fua ila o maua leo tato wa ulia mai ainga mvaita mafo ne oli silim talia tus ia tom tawina i pea lo tato ola fato tua e meso tato saulinga fale nganga ia fa muele tua ile fe ngai mo fuanga meso fa winga o ngā luenga fai fatua ina tausi fe ngai o tato tangata mga luenga i tono company meso fe ngai o na tato fanau ia o onga i tono fale aunga ma lo faiva ma lo le tau ma lo le finau ma lo le lava papale ele o se mea faingo fie le usu e maise o le ngaloia ina ia awase manuia o tatou ainga e maise si o tatou watu no pele o Samoa me le mole atuai le whaamalo ave le tatou whaafitai le tatou tapa usili langi ia o loo whaasoa mai pea le manuia e maise o ana whaamanuianga ia te i tatou leo tatou sapa Italia i ia le atua
Whamalo atu ia la tau malawa na ususeu fo I tiute mawhai wa le aso. Leo wanga I atu I maota malawa I ia le tua leo wai umale manuia fo I le aso. Mai se fo I nisi o tātou ainga o lea ua anga I atu fo I ngā luenga o lea fiafi. Malo manuia le whianga iai ngā luenga o lea fiafi. Alleluia. Se ato tātou wha maloma tātou wha talofa I tamam tina matua si o tātou atunu o loo mai moa tapo ai mai tono maota malawa so o se vaenga o leike lope whia lava si toli manu o loo e whaafonga mai ai ia whaafutai lau tapo inga tai lau tau wha no nui le li ia wase manui o Samoa mana tama whanau a o whianga iai male ngā luenga malo whaafutai lau talo ia lewa manui ai tau whainga so tātou watu nupele ia mai se tātou tama whanau I kalesia nuu mala whanga ia o loo ngaluia ina le malo le tua se atu ko tātou whatalofa mal tātou whamalo ia auna totofia le tua le au whainga luenga ia le tua o loo tūntang yolo I so o se tovine ma so o se whata whaitaulanga ia awa le fina ngalo le li malo whai o whaiva malo le alo lofa I le li malo na fina ngalo ia o tau lava ia o tama whaasau langi ka wāmanui o I kalesia tau singa lafu mamoi ai maise o whangaino ngango tangata ina ia tāpena ia ma sauni tangata uma I le malo le tua se atu le tātou whaatalofa lungo penga tawhailangi whaatalofa tuai le tātou ainga leo wa mahafuta mai sunga le whionga yama yawa ia poluso au auna I le tala le lei malo se whomuia alofa atu le lau pele alofa atu le sunga le toina ia so alofa pe foi le sunga le tai ia ulale ma tātou mafutanga malosi ia malo tawa tai le yaso whaatai lango whaatai foi tatalo ia maiso le awai mai tātou po kalamu I lea taimi se atu tātou whaatalofa sunga le whawhiangainga fits le tau le mana sunga le whawhiangainga ia fiteli ia po le uso I le li whaatai tele le mafuta mai fo le aso pasta su mai e maista taimi ia e maise foi ia e te o mai nei tātou au nanga mal tātou ofisa whasalau ia e moli mawina fo I le whamaoni o le li ia maise su mai foi whaisau moli mau ia le tua alo fatele mo e le uso au auna manuia fo I le ngei vai aso a whenga iai ma tāpenanga fo I o le weekend atalo fatu foi le uso au auna J. Jimmy Brown William mai vai nganga I Samoa Faleta ia talitono o lo manuia o le uso whaafutai fo I lau wai mai nei tai au o le nei fo I vaenga o le aso malo tau ngalo oi whaafutai wa uai atu ia lea ua pale mai le tātou former head girl o tātou senga ai maino e mamao le ala ia ngalo o fea o iai tātou head girl ma tai o tātou senga longo atu wa over ia unga tātou senga mulianga MTV whatalofa atu sala ilua le vaenga leso ia ile motele I sala fai el natu o loo manuia so tātou motele I sala fai alofa atu whawhiangainga lofa atu foi le kalesia pele Yesu whamanuia le tua ile mafuta mai le yaso Emi Tavete ma loso I whamanuia whaatai foi le awai mai ia o le aso oli o le aso fia o le aso e whapenao na whaafoi whaatai ma le whaamanui le li io e yo awale ngalo ia oe lau whaafutai o lau whaanetanga o lau pati o lau aleluia ma lau osana ia o whiangai ai foi ma tiu te whai tono maota malawa aves whaafutai le tua o le mata isau o le tua leo tātou waulia mai foi le nei mamao leo tātou ia le afo le nei tausanga ia mai maila e fia na tātou savalia mai la mtanga o le nei tausanga
A o le tala le leimo oe, o loo tu mau pea lona wha mauni. O loo tu mau pea lona le lei. O loo tu mau pea lona na tura wha le tua e le suia. O le tua o na rafi, o le soe o le wha vavau, e le suia le tua. O le tua na le tātou te au nai, malo, tātou aina. Mai a tātou whatunga lea ia o nanga ia tu lele tātou senga lewa engo le uli, ia Samoa lumai o le tātou proklame nei whaau a wina. Ai maino e mauleala, ia tāpena ina masaunia e la autou ofisa whasalau. Ia, a wafo i le to se ai o si o tātou te masunga le whawhengainga ia whiu a lesi, ia ona o le sailinga fo le whaamalolonga le tua, ia mai se fo i o le tapenanga o ia, mole vai asfou, tātou whiloa i fo i malwhai aonga, ia tatalo mo le sunga le whawhengainga whaafosia lo na malos, ia ili nei fo i vai tau o soifuanga o lo tātou. Iai, whatalo whatu, lalo ngā whau, whaamanuia tele le tua, aftai le mafuta mai, o lalo ngā whau le sa sili le tātou senga le son nafi. Ioi, jema ma enfani le keo ma le poi ua fai lava si tia ia ungo le keo ma le poi salo e umalo le aso nei ele awai mai toi se e lo tato het keo ia ngalo ma toi se el tato het poi ia tia fau ia ele lei ei mea ia le tua ma lo faftai lalunga fau ma lo faftai le awai mai ia sole yo le mafuta mai nei tato lawel ele Auckland Blues ia mo se no mo se lao sumai tato whiwai ia tato ngā lue wad whalau teleino ma lo le tua se atu tato porkalame e o ngā mo oi malu ainga sili o le aonga sa ia e tāpena e fo i alo mwhanau mai se ia o lou lava tangata tāpena ia awane i whaatamala i tātou. Ia lava le tua, whaftai atu si o tātou ainga, lea ua pale mai lunga o tātou au nanga, ia whaamanuia tele le tua o tātou sili momoa. O aile ngō le tau waso aisi i le whaitoto o Jericho. O aile ngō le tau waso aisi i le whaitoto o Jericho, ia manuia lau tali. Yo. Ioe. Ia via ia vi ia pe swafo le toi me uma tatou te whaia whatalofa toi tina ia i vonga whasavalu ia lea ua pale mai lunga le tatou au nanga whamanuia tele le tua o tatou sili na oile ngō le tau waso aisi i whai toa Jericho Whaftai atu tātou ainga, ia lava le tua. O aile ngō tau waso aisi il whaitoa Jericho, mai le whatunga ia o tātou o tangata manu malo. Ia lea whaina whaftai, ia alofa atu, ngalo whaftai. Ia whatalo whatua ia tina maiko lea ua mafuta mai, ma loso i whomanuia, maltali, pati mai o, ngalo, pati mai o. Aone ngalo ia te oio tangata manu malo, umana umai ele tō le pule malemana, tātou te whai ai mea uma Lua tātou tali, tina maiko, pati mai o, ngalo, pati mai o, o aile ngō tau aso aisi whai to'o Jericho.
Le foi le taimi ia e folo fatuai au na le tua o lo fapena ona timu ia laina le folo folaina o tala lei ala lofa tele atu mo o tau malor fa malolosi lalonga fau maltali pati mayo. Tolu tatou tali lalonga fau pati mayo ngalo pati mayo tina pati mayo. Lei ngoa o le tau waso aisi il fai to o Jericho. Ioi. Tātou te manu malo ona o ke riso Yesu. Tali mai ngalo ma le mau. Pol tusi ma reko sfulu fai pe fas fulu ma leono. Malo faftai ngalo, faftai maltali. Ia faftai fo ili sue. I ia lava le tua. Natu tali tātou sili lea ua tali ma iei tātou a inga le ma seise sel tali tina pati maio ngalo pati maio lalonga fau pati maio ma le tātou tusi mai a ngalo ma reko sfulu fai pe fasu ma le ono. Ua tali tātou sili o le tangata le nei o pati maio. Lesia tātou sili o le ale la au na fau ai e no le waa. O le ale la au na fau ai e no le waa. Manuia lau tali. Lima soma leiwa minute te 𝚜𝚘𝚙𝚢𝚛 ia ngalo o le pese a lea tema. Ioi, boe sau. Le ale la au na fau ai e no le waa. Atalo fatu ngai vaenga le uli sunga ya William tutu aitu. Aftai le awai mai ma lorso i fua manuia. Tina Michael o le kofa. Lalonga fau o le kofa. Ngalo o le kofa e tele i savai. Oi ea li. E tele foi upor. Ta pena lo waa. O e sauni Williamu Maltali o le la au o le kofa. Ma lo faaftai. Malai al fatunga toi fa natu ya te tatou. Ia, o tatou sauni ya. Natalo fatua ni vaenga le uli sunga i le faife au Samuelu Tavao Maletali kofa. Patalo fatu Amerika Samoa. Tu fo mayava kofa o le la au o le kofa. Ioi, pai po fel vaenga au nai te iai. Vaenga au o le malamalama, o le vaenga au o le pouliuli. Ioi. Ja, ringar. Ai a te mai to anga fai tanga mea ai awale avea so o tanga mea. Ja. Mantua e lua malo ia tātou te tau fituli ai. O whainga malo o poli.
ma le whainga ma lo le malama. Wa tapeni. Wa saun. Ioi. Yola e whaavau. Ma se oli e whaavau. Yo. Mātango fia sau tali tato ainga niwai ngole aso. Ia lea o le ato e sau tato lisi. Tina kofa, lalo ngā whau kofa, ngalo o le kofa e tele i sawai. Samuelu ta vao sunga i le whawhengainga kofa, tu fau mai awa kofa, oka le mānei o tali. Yo. Yo. Mai lau tū, o mau lau tū ke wisiano, o e tū i lungo le whatua tua. Ia ian natu o tali tātou sili, e te mawal kene se ono whai po suma le wha, o le la aule o le kofa, na whau ai e noa le waa. Tele mafuanga, ia na whao ngā i e le tua la au le kofa, ma wha tonu ina i noa, e whau ai le waa. O lesia tātou sili, o le ale umi, na uwhiti ai le lalolangi i le lolo, manuia lau tali. Yo. Toi matua ia o ngā sa yaso ia. Yo. Le ale umi na uwhiti ai le lalolangi i le lolo, manuia lau tali. Oka sole mātango fia o le whatunga e toi whamnatu le au ke wisiano ma leo whatua tua tō mau mapipi mau. Tātou sili nawa iai o le ale umi na ofi ai le lalolangi i le lolo. Ia, toi o whalofa atu tātou ainga ioi. Ave o tātou wola ia o ngā mole lii, ave o tātou leo, ave o tātou vai, ave o tātou lima e whai ai o na whiau. Tūwhau mai awa se lau luas fulu aso, mātango whiel tali. Toi seu silsila, ngalo maltali se lau lima fulu aso, o le asau meo whai mo le tua, maua le vnoa teimi nei, ave lo wola e au auna mo le tua. Lua tātou tali, le ale umi, na uwhitia ai le lalolangi i lolo. Ma lo se soe. Ai mainu e mamao le ala. Vai sau ipu vai. Ai sau whaswhai mai e fiu. Vili amu ma le tali se lau whasfulu aso whatalo whatuai se utofine ia whamuina le malu walesi vaatau sili Dash Sam lo whatu whamuina ia sunga tamaitai fo mai po tamaitai whaia onga ia lea ua pale mai lunga le tātou au nanga. Ta tono lo manuia si o tātou ta mafa, o tai atoi fo le tātou ainga, i lau ta talo, ia, maulenga, mana tua ai si o tātou ta mai a fiu, il wha malolonga le tua, ia, alo whangia le li tātou toi whilai malana au nga steimi wawe mai, so mail pule a onga, o lo le lei pe a mio ta meti a onga. A ea ngalo, lalo ngā whau maltali se lau luas fulu, tina mai ko fas fulu.
Toi whaafonga le fisili. O le ale umi, na ufiti ai le lalolangi I le lolo. Ia, mana ia tātou tali. Finau mai tele o tātou tali. E se le ata mamai o le neivu senga. Ai toi ula wawali fo I tamaita. Ai fai tele fai ngā tamaiti pe a sau se fai a onga fo ile le sui pule a onga. So ngalo wola mo le li, sa molo watu no pele, o lau au nanga I le tua se me sili o na taua, tali mai ngalo, kene se fitu lua sfulu malfa se lau lima sfulu aso. Le malu se lau lima sfulu aso kene se fitu. Matango fiel tali. E natu tali tātou sili, lea ua maua le tali, na amata mai lava tali mua, ia tali mai ngalo se lau lima sfulu aso, ia naua sao le tusi, kene se fitu lua sumalfa, se lau lima sfulu aso, na ufiti ai le lalolangi I le lolo. Ma lo tali, ma lo le sue, ia ma lo fo il fatali tali. Ia wale singa me masani fo ino iai whaatamaititi a onga. Saulo fesilia ta whaatali po le ale tali ale tamaititi. E lua la mea peka ke kopi. Peka ki whakalikali wa akawai kuli pe ele sao ila kawai. Ia ngoka kau mawhairo le so el tali. E lole e ngalo machema. Leisa tātou sili e fia tau sanga Iosefa ina ua whaatau watu o ia e whai mapolonga. Skama Iosefa. O le fia o tau sanga o Iosefa na whaatau wa ia o na uso e whai mapolonga manuia lau tali. Ai mainu e mamao le ala. Mano le sue, mano le tali sili. Fatalofa toi la leo matone le to fine pele le li ua le mamae Nancy anga le lei anga lofa anga lava anga good fai mai e le atinu. Ia aia fio mai lo maltau sala le alo tamaitai o le atua anga le lei anga lofa malo ngalue. Hallelujah. Ia taita ia e tate iloa whailo tau la vale nei te ua fue taita il pulea onga. Tali mai fitu fau mai awa se fulu fitu tau sanga. Oh. Ma nei a te le tali lea so. Le malu se fulu fitu tau sanga kene se tolu sulmal fitu. Ngalo lai tala vau lava sefa ili se fulu fitu o ona tau sanga. Malanga mtumua fatalo fatu neva engole uli. Fa manuia tele le tua, o e faltua. Ia le li faftai le mafuta mai. Tolu atata utali. Tu fau sful fitu, le malu sful fitu, ngalo se fulu fitu, tau sanga o sefa, na whaatau ai o ia e whai mapolonga. Lalo ngā whau sful fitu tau sanga tina maiko sful mal fitu, o lona winga sful fitu foi o tau sanga o stamaititi, na wha malosi ai o ia e ni whawhine sa wa ili ai loe ngalo, ngalo.
Ai whaftai le tua whameritala tuspa ia sai iai le atua i le tama. Ia e. Mātango whia nei whātunga, a whaiwa e mawhatia, wa aile maunga iowa, e te alu iai. O le tātou to o mangalina. O le whia tau sanga Iosefa, na whaatau atuai o ia o nauso e whai mapolonga. Lea ua tali mai le tātou ainga, fitu fau mai awa, sfulfitu, le malu sfulfitu, ngalo sfulfitu, lalonga whau, sfulfitu, tina, sfulu malefitu. Ua tali tātou sili, e loa umai lātou, tau sanga Iosefa, ile se fulu malefitu. E anda e just Mano ngalo. Leisa tātou sili, wa tali tātou sili se fulu fitu tau sanga. Leisa tātou sili, o le ale umi na nā ti ai mose lonti nā ono le polo inga Farao, manu ialau tali. Ngalo o le savai tama o sefa a olona tina e mai safata. Malo ngalo sa o le len tali leitio a au le len leita mai titio Iosefa o le savai lon tama isa le aula a o le sa fata lon tina isa anapu. Ai mainu e mamao le ala ina ua 15 minuta e te eleitu lai lua toi whatalofa toi tātou ainga le leivaenga o le oli ma lo le ngā lue nisi o lo whiangai mga luenga ia nisi fo i le ua mapu mai i le whatu ainga tausi tono ainga ia ai anga ia tulo mal tātou ai mainu e mamao le ala ia o le tausinga whaale anganga mo o e leivaenga o le aso le malu tolu masina Ioi, lau au nanga, o lau tau tua, o lo ngā lue i to tonu o lo ainga, o le kalesia, o le kampani, o le aonga, sos whalapo tonga, e maise o le maa lo, o le atunu o lo e au mauai. Whai mai tātou whatunga, awa lava ni ia te i tātou, a ia whaafo i ai le vi inga i le atua. Ngalo tolu masina le malu e peresu maltasi maltali ma lo matango fil tali. Tātou na oni mea whai ngā luenga, tātou o loo whaongaina, whai ma awe au o le tala lei, a o le sāwali, o le sāwali a le atua. O le tala lelei, o le tala lelei a le atua. Amen. Ele o se sāwali e su e in tātou vi inga. Ele o se sāwali e su e in tātou tamau ain. Ia leli, matua i o pongi lelei, whaifa lelei tātou au nanga i le tua, auan i tātou whaoa le vi inga o le tua.
natu ua tali tātou sili lea ua tali mai tātou senga. Tolu masina na nā ai e le tina o Mose ia Mose ia ona o le polo inga Farao whaftai a tina maltali tolu masina ngalo e soto e lua whaipelua maltali e tolu masina. Ua tali tātou sili e tolu masina i ele atua. Leisa tātou sili o aile ingoa o le tamao le ava Mose manuia lau tali. O aile ingoa o le tamao o le ava Mose nongo winga o le grandfather o le father-in-law Mose aftai lalonga fau maltali tolu masina tātou sili lo lunga leina o aile ingoa o le tamao o le ava Mose manuia lau tali. Tali mai le uso au auna tu fōma yawa ma le tali 𝚜𝚘𝚜𝚑. Matango fil tali i ele atua. Lalonga fau 𝚜𝚘𝚜𝚑. Praise the Lord. Ngalo, no delete. Fai mai ia le pulea o ngā aua e te popole pe asise lau tali ia leo tali mai ngalo mal tali 𝚜𝚘𝚜𝚑 whaftai. O whalofa atfoi le tina ia tina tupola mafuta mai leiva inga le uli whaftai le awai mai ia o le tātou sili leo e lunga leina. O aile ingoa o le tamā o le ava Mose. Mātango fietali ngalo 𝚜𝚘𝚜𝚑. Lalonga fau 𝚜𝚘𝚜𝚑 tu fōma yawa 𝚜𝚘𝚜𝚑. Mana o mia ni tō o le tala lei. Ia, peifo i o le tātou maluta e au le nei aso. Mana o mia lea toi totofu n tai mo le kalesia. Mana o mia le toi totofu n tai mo ainga. Mana o mia le toi fatu langa n tai mo le whainga malo. Whaala potopotonga. Company. Ia o lo sa ili mai lea tua i ni tō o le tala lei. Hata alofa toi se o tina, le fatua ia marita taulolo. All the way from Seattle, alofa atu tina. Ia, whaftai fōi le awai mai, whaftai fōi mo le upufola. Ia, o lo wha malosi ai le tino ke riso i le aso ma le aso. Alofa atu mo oe tina. Ngalo o le whaife au mitiana o 𝚜𝚘𝚜𝚑. Ia, awa te pole whaftai mo le tali ngalo, ma nai al tali, Ngalo o reo welu po 𝚜𝚘𝚜𝚑. Ia, whaftai atu se o tina ia mareta. Ia, ma lole ngā lulue nai tua ngā luenga le tua. Ai atu i ma le loto tele, malosia fo le loto. Ia, ai atu i ngā lue ma nai tua ngā luenga. Natu tali tātou sili, saa uma tātou tali, leo tali ma yeli tātou ainga. Waile ngol ta mao le ava Mose ia o le toe ina o 𝚜𝚘𝚜𝚑 i le e soto e tolu whaipu mua ma lor tali. Leisa tātou sili o aina toe whaafo isia lwa ia Paulo ina ua whaatau a soina o ia e le tua manu ia lau tali.
O aina toe whaafoi sia le vaia Paulo ina ua whaataua soina o ia ele atua. Manu ia lau tali. Ele ngata e mana o mia ntai tai. Ia e mana o mia fo ntai tai wha mauni e peo upo nei whatunga a. Mana o mia ntai tai e tau fi mau le upo moni a le atua. Tali mai ngalo mal tatou tali mo mua my brother Anania. Matango fiel tali tu foma yava mal tali o yeu. Matango fiel tali hallelujah. Lalo ngā whau Anania ma lol tali ai mainu e mamao le ala. Sala petro tasi stato tali yon tato se e toile lesia tato sili. Ai mainu e mamao le ala. Tasi tatou tali nalonga whau Anania lua ftu fomayava yeu ngalo tolu tali Anania ma lor tali. Mai nei whātunga e sili sili le atua. E maua lunga le tua. Aleluia. Oi na toi whafoisia le vaia Paulo ina ua whaataua soina o ia le tua. Amene. E foi taimi e whaataua soina i tātou e le tua. Ia ono le fina ngalo le tua ia te i tātou. Ia le li. Taitina maltali e tero ia le li. Aleluia. Io e. Ne uma lava e tu mau atu i le tua lona vi inga. Ia ua tali tātou sili, mal tali i lean tali mel tātou ainga, o le tangata o Anania e maua i le ngaluenga iwa, alo fai po suma mal fitu ma suma mal valu. O le tangata lea na toi whaafo sia le vaia Paulo ina ua whaataua soina e lea tua. O leisa tātou sili na whape feo na sola ese Paulo mai tamaseko a o tau mawhai tangata i utaia e whasioti o ia. Na whafeo na sola ese mai Paulo i tamaseko a o tau mawhai tangata i utaia e whasioti i a te ia. Manuia lau tali.
na whapewhea o na sola ese paulo mai tamaseko, a o tau mawhai tangata 𝚘𝚘𝚎𝚑𝚝 e whaasioti ia te ia. Ai mainu e mamao le ala, malo le soe, malo foi le sa ili, malo le tali fesili. Hallelujah. Ai mainu e mamao le ana. E le sau lava statou tali na whapewhea o na sola ese paulo mai tamaseko, a o tau mawhai tangata 𝚘𝚘𝚎 e whaasioti o ia. Ngalo sa lafi mai i le ato, matango fiel tali i ele tua. Ioe, e sili lava le tua, e au lana pule, e whaavavau lava lona alofa tumoa, lona alofa lea, e mai wale wha umatia ai tātou. Amen. Ia, whaftai, tali mai fitu fau mai awa tuu mai lalo i le ato. Malo, matango fiel tali. Lua tātou tali. Sa lafi mai le ato. Tuu mai lalo i le ato. Tali mai ngalo ngaluenga iwa whaipa lua sumal tolu i le lua sumal lima. Ua tali mal tātou sili. Sao le tali. Na whapenao na tutuifo i lalo. Mai pao le ai isi ato. Sao le tali. Ua tali tātou sili ia na tutuifo isi ato. Mai lalo i paha o le ai. Na whaalafi mai ai o ia. Ina wa tau mawhai tangata 𝚘𝚘𝚎 e whaasioti ia te ia. Amen. Atalofa atu le sunga le whaiau te whau si osi grei. Mafuta mai fo le vaenga o le aso whaftai. Manuia fo le whianga iei mga luenga le nea whiafi whaftai tina. Anania ia malol tali. O leo tali tātou sili Salo leo toe umistaimi ia o na tātou whamawai lea mal tātou polkalame. Ia o lesia tātou sili. O ai le ingo le whawhine lea na whaalataina Samson. Ia manuia lau tali. Whamel tātou whātunga ia pupula o tātou mata whaaleanganga. Mana ia whio nei whātunga lea luatua i sili lunga o tātou whātunga. O ai lea na whaalataina Samasoni. Ai maino e mamao le ala. Se whawhine i nāta mai. Tina matali talila. Matango fiel tali. Tasil tātou tali. Hallelujah. O ai le na whaalataina Samasoni. Tali mai ngalo talila mai Amerika Samoa. Oi ea. Ai leo sili.
Tali mai le sunga le whau ia tia whau o Kalila. Ea, lalonga whau Kalila. Oh, shot. Mātango fia tali, ina ua tolu suma lumi nute te elei tūlai lua ai mainu e mamao le ala wai aina waitau mawhal ni fo e ulia au mapu maisi o tātou ainga mai lava singo le yaso malo le ngā lulue, malo fo le tau atai, malo le whaatoi toi, le whatu aina tausi. Kai le te mai mua mai tono lau ngā luenga ia, ai le ngā luenga, ai le saunga le mū, ne ia toi fo i tātou ma le manuia i o tātou ainga lo tapo ai mai. Ia natu tali tātou sili le whawhine na whaalata ina Samsoni ia le whawhine le nei o tālila mai sili sawai. Ai nofu atu i ta māloa ne iafu. O lesia tātou sili o ili tau lua uwia manuia lau tali. Iyo, o le tua na te fua ina me tele mo oe malo ainga. Pe ao o le teime po pulai o tātou mata whale nganga. Ia, awal teime le po pulai o tātou mata whale nganga. Ia o na tupu lo lea o le whala vilavi. Lea na tupu le tangata o tā vita. Lea na ia ngā sala i le tō lua o le tō ino uria. O ai lale ngō le tō lua uria, manuia lau tali. Matalo whātu fo i le vaenga le uli ele matalena vise sio fereti. Ia le lale lei o otahuhu, manuia lau tali. Sumaima, tala mei au, lau fionga whatua. Ia le li i ngalo ma le tali api kaila. Tali lona lua, fitu foma yawa pati sepa. Tia fau, pati ai sepa. La toi whaafiti foi la ea. Praise the Lord. Malo tali, malo se so el tato ainga, malo le sa ili. O ai le to lua uria. Ia lau sau tato tali. Lalonga fau api kaila. Moni wha maoni upol nei fo i whātunga u matua. Pupulo o tātou mata whalenganga. Wa taimi tātou te le mata lai. Una o mai ai lea o le whaoso songa ia te i tātou. Ngalo ma le tali o pāti sepa lea na se e mai ai. Lea na se e mai ia tā vita. Mata ngofi el tali. Mata lena o pati sepa mai fale fa a voi ea di. O tali tātou sili o ile ngoa tau lua uria ia o le whawhine o pati sepa lea na wha le tonu wai le tupo Israelu ia le tangata o tā vita. Leise tātou sili oi ngō a whine o iopu. Oi ngō a whine o iopu. Ia, ai fia maua lātou i ngō alu sako al tuse iopu. E te maua i ngō o a whawhine o iopu. Io. Taimi o le tāpina pena, whaia ea o tātou wa lata mai leli. Tātou whatunga nā o lo anga ia tua i tātou porkalame ni vaenga o le aso ai mainu e mamao le ana. Tia whause o si krei o matalena lea nga se e ai no mia. Ia malo pasta ia eari. E leo no mia le nga se e ia matalena. E te vise pati sepa, whatalo whātu, e te vise malo se fuamuia, taile awai mai,
ngalo pati sepa na anga salai mata o tavita. Mata lena maletali Jemima and Jemima. Malo tali, manaya tali, faftayele, ale mea ia nga ese e anu mia a, le fai mai fai au. O ai ngō a fino yopu, ese le au le lei o nei teine. Peto sili o na la le lei, a fine o yopu, o ai o la tau ingoa. Ioi, au e te toi se tia i le la le lei, e le whaia se a inga se au le lei. Sa ili le lei sau tofi mai le atua, o le tangata e alofa i ate oi, fesoa soani i ate oi, tausi i ate oi. Ia ma fia fia e to anga e alu e whainga luenga, tausi le a inga. Aftai tina maltali o le ato, ia sali o tali na o tato sili, ia o le tato sili lewa umatu. Tato sili lewa iai, o ai ngō fine o yopu. Ia lewa tali mai le tato het keo le nei aso, ia maima ke sia ma kere na puka, ma lo tali. Matalena male tali se e whaalea nganga. Moni ma whamaoni lea la ua whaasat o le lei, le whale tua le tali a le whaife au. Ioe na se a le wa ai whaalea nganga le whale tua, o lona tofi lea mai lea tua. Amen. Ai atonu na se le tangata o numia, i le waai wha le tino i le lale lei o le whale tua. Ma no whaftai tali mai fitu fōma yawa i e maima ke sia kere nā puka. Ia e whatunga mai le li o Faith Walesi. Lau Tase nei whatunga na poeina ina ua malanga atu tātou o unanga i sa mō tau sanga i lua whi lua sifu martolu. Ia ma whai fo i ma pine wha mau o malanga atu i sa mō. Ia ma ngā lulua i fo i ma le usoa au auna. Ia i sunga le pese tama leo Faith, tama au le lei leo Faith. So i lon tama le au le lei. Ma le tātou whatunga na lau o. Salo peto e tasis tatou tali i o tatou se e lo le lisia tatou sili. Ai mainu e mamao le ala. Ele ngalo nei whatunga ia ona o se moe mitinga fo i o le atali ia wāri whataunu ino nei wha moe moe. Ia nāwa e silsila mai ai. O ai ngō wafine o iopo. Ia, le li il nao Faith Walesi maltatou whatunga lau o. Salo tali tatou sili ia, wale to iais tatou tali ua ngai mai, ua tali tatou sili.
o ingoa o afine o yopu i e maima ke sia ma kere nā puka. Mai a tātou sili lea ia o nā ngai atua leo tātou sili muli muli. Ia o tātou sili lea o ai ingoa o atali i o atamu. Manu ia lau tali. Lau o mai le sunga ia Faith Walesi mal tātou au nanga a le Talent Boys Studio i Samoa. Tātou sili lisi mai ngoa o atali o atamu. Manu ia lau tali. Kaftai tina mal tali participa ia o tali umana o tātou sili leo o umatu. Matalena o kaino a pelu masetu. Matango fiele tali o le tangata e tō angai whai tau tuspa ia. Yo. Tali mai foi tu fo mai ava kaino a pelu masetu ngalo kaino a pelu masemu. Oh, okay. Ele o se mistai pa le sa wa tali kaino a pelu setu mai a mama to sivi malo mama alo fatu mo oi oi. Mai le kuka imu. To titi ma o atu tamai tia onga, to titi hoi mana watu tama, ia, whai les kuka. Tali mai matalena Solomona Ioane Yosu. Tia whau o Josio numia mamai. Ai, sole. Ya, ari. Yo. Yeah. O le upu a le atua, o nei whātunga whai mai o laua fionga le atua, ia whai lea masulu i o mātou wai, ma le malama i o mātou wai. Ke pese oli e te fia, ma le tātou tali lo sau lalo ngā whau, a pelu kaino ia wheta. Sole, o whelanu wa e ani a tātou tali. Yo. Ia malo mama tosibi malo faftai malo tautua malo le fola malo le au nei le li malo na fina ngalu. Ia o konga fai maskako sumpa Pa ai o vai o sa o mea nai te savali ai pe o upo nei whātunga ai le no foa nai te no foai pe leo no foa o e tauemu ioi ai a tātou nau i lana tula fono i le au ato malpo Fai ngau vai alom tua ngalo so. Yo.
Yo. Te whau awal tau wha asoso. Ia, lela alatu tātou silimulmuli, tau lunga ai mal tātou ai mainu e mamao le ala nei vaenga o le afiafi, tāpena le lei lau tali pia uman nei whatunga. E le mai ali tamoromotu tu fo maiava. Hallelujah, hallelujah. Ngai ko fa pea ko ke ele mafai e tamaiti o motu ali Naomi ngalo ngai ko fa pea ele mafai e tamaiti o motu malo ia whaftai tia whau e sel matango fie mo tangata ai siwa mo le tua ia ele se mea e whapenao na whaatapula ai tina whaftai oko kai talo whai a tina ia o tatou sili na ai sao le tali a tina tatou sili na leo mwai atu sao le tali ia leo o mai whatunga si o matu atu nuu le anga wau o le fiti ma o yo i mena te sila mai ai lo fai u ia o le fai fiti le anga wau sa o i fiti o tatou silimulmuli o le ale umi na sauniuni ai e seta e whaafeiloai ma le tupu. O le umi na tapina pena ai, o le umi na sauniuni ai le masiofo e seta e feiloai ma le tupu o asueru manuia lautali. O tātou silimu muli lea, ai maino e mamao le ala, o na tātou wha mawai ai lea ma tātou wha tofa ile nei fo i vaenga o le aso. Fe mai le whaaliwina o le whaatunga lea, tango e toso mai lalo le mamalu o le atunga. Ai te i loa le awala e toso mai e tātou i lalo le mamalu o le atunga, o lau vi inga, o lau tapua inga, o lau alanga, o lau siva, o lau pati, o lau aleluia, ma lau ameni. Paftai tina maltali kaino a pelu masetu sa o le tali. O tatou silimulmuli o le ale umi na sauni uni ai le masiofo e seta e feilo ai atu i le tupu o asueru. Lea ua sau tatou tali mua ngalo sfulua masina ftu fau maiava se fululua masina malo tali. Ai mainu e mamao le ala. Hallelujah. Ioe. Peo na moli mawatu mama tosivi ia o le tangata le tau tala atu ia o le fiti ma uioi ia aina o wha misionare Samoa.
Tali mai le sunga le faifi au te whau pe ama le tele o aso. Hallelujah. Therefore ne teimi e whaftai atuai si o tātou ainga o no lau tau nofu tatalo ia lea ua manuia al tātou porkalame ia masi si o tātou tamā faifi au ia fiu ia o loo whata o tolia i le ngase o le tino ia iai pia leanga le leio le tua ia teio. Lua tātou tali fitu fōma iawa spulu lua masina e seta spulu lua masina e seta ngalo en se misi ioi e le ai se tusa male tua e le ai se si pei o le tua o io le tua fua o io le tua alofa o io le tua matautia o io le tua le vaia o io le tua le nganga o io le tua paia o io le tua mamalu o io le tua ofofongia ai mainu e mamao le ala ua tali tātou sili lea ua tali mai ai fitu fou mai awa sefulu lua masina ngalo sefulu lua masina ua tali tātou sili e sefulu lua masina na tāpina pena ali masiofo e seta e whaafeilo ai atu le tupu o asoeu. Ameni. O le ata fo i leo tātou le whale tū o le tamai mamoi le masiofo Yesu tāpina pena sao niuni e le whaingo fia le aso o le toe fo i whaalua mai o tātou whaola tātou te wheilo ai ai. Ameni. Vea fo ne teimi mo le toai whaatai tele si o tātou ainga le mawhutaina o le tātou polokalame mo le atu le nganga o le whaatai o le whaamalo ia le whaamnoina o le teimi ia awa le tātou polokalame ai mainu e mamao le ala. Mai a tau nei lau tau o auna pasta mai ia o le afo istala o se upu le longu malie lau whaafonga e matua atu ina le tātou au. Nanga tātou whila i le soata e au le teimi masani ia awal whaawawina o tātou polokalame pei o na whaatulangaina au le ngalo lau au auna i le tatalo pe fo isi o tātou tamai a fiu tārsanga ia iai le anga le lei o le tua o le sia tātou whaamnatu ia o le tātou malanga fo i le Israelu ina ia awani ngalo ia te oe share atu tātou malanga na e iniso tātou ainga o iai i moi mtinga mo Israel ia a ia iai le avanoa e whasoa atu ai tātou malanga na mo Israel fa ingon ni tau sanga leo wa tāpena tele iniso i lātou leo wanga i mai ma whaato ai mai o lātou avanoa awani MCA le avanoa o le tausanga le nei, o le tausanga o le tua mo oe, e tatala i e le tua o na wawenga, e tatala i e le tua na whaamanuianga, mo oe malou ainga. O nai ate oe tali, o nai ate oe le whaamanuianga, ai mana o mia, lou i oe i le fina ngano le tua. Ia, lea lau o tāpena tua i tātou o manga mo Israelu, whaingo ne tausanga, ia lofangia ele tua mantuan fo il tatu fa moi talo talonga umalawa ina ia fa tau uina ele tua male manuia fa talo fatu si to fine pele ile li tina ia anatongia mafuta mai Amerika Samoa te lof tele mo o to fine fa tai fo ila talo malau lango i le aso ia o manuia i fo il tatu nanga mo le atu fa tai tatu senga tamam tainul ai mainu alofangia ele tua le whaai unga fo i o le nei aso i au manga luenga e maise o le whenga iai o nei whanau ia o onga ma lo le tau pati mai le a fo i tātou wangatu le whai unga le nei vai aso o lo tu mau pea le anga le lei o le tua ia te i tātou ia o tātou polokalame na ai maino e mau le ala ia o lo o awina sao atu tātou fisa fasa lau i au kilangi nei walo mai moa whaafufonga mai. Ia, whamangalo le wauna, le astala se upu le longo malie lau whaafufonga. Ia,
fale o le atua lau finangalo ia vi ia le atua. Ia na talo foi mo tatou Auckland Blues o lo whenai ma le tatou semi-final fe ungo neva yaso ia stufou toi ofu mai lo la o oil tamo le Auckland Blues. Tapa il tatou Auckland Blues ia awal tatou ta alonga le fai ungo neva yaso alofa atu sio tatou ainga whaftai atu foi il tina ia Marita Crichton ma futa man neva ingo le uli te alofa tele mo oil tina. Mo le atu foi whamalo mar whaftai tele au auna le tua ia lo hauto wa mai le taimi mo le taimi i le aso mo le aso ia wale whaau au wina o le tatou au nanga i le tua ma lo whaftai lau langulangu whaftai lau te talo whaftai mea umalawa wau tau whaia ono o tau sila i le lii wau tau le whaia lava tangata au lo tau sila i le tua malona whina ngalo ma lo tau si whea ngainga ma lo tausi au auna le tua ia whapena fo tātou umalawa o whanau le tua tautua nā ma o tau au auna le tua ta talo mo au auna le tua tuli vai mo la tau e le whaingo fie fo i le au aunanga ai mana o mia i la tau lau lango ma lau ta talo amen ia nei yaso e mole atu whaftai ia o le taulunga fo i leo le aunanga ia alo nei tangata i le tatou ofisa fasalau ia salo le anga ia tatou taulanga fiafi ia whape fo inisio tatou pokalame whatulanga ina na nei tatou sa vali o ambasa o le malo le tua ia ma tatou pokalame mo Israel ia e peo na whatulanga ina ia o te alofu tele mo o tau ono Yesu. Amen. Ya whaftai. God bless.
B flat. 𝚟𝚑𝚙𝚢𝚅, Shalom. It is with great joy that we invite you to join the Global Kingdom TV channel's first ever trip to God's Holy Land, the land of miracles, the land of Israel, the land of the Bible. You get to walk in the footsteps of Jesus. You get to see firsthand the cities, the places he performed many miracles. You can take a boat ride on the Sea of Galilee, see the surrounding towns and cities that the Gospels write about. You get to see the places that the Old Testament talks about, the places where King David hid from King Saul. You will see the Dead Sea, the lowest place on earth. You get to visit Jerusalem, the eternal capital of Israel. See where Jesus taught the scriptures from the temple. You get to pray at the Western Wall, a remaining of the temple. You will get to see where Jesus was once buried and realize he's no longer here because he has risen and he is alive and he's soon coming back for you and I. The journey to Israel will affirm your faith in him. It will confirm the teachings that we read about in the Bible. It will give you a deeper understanding of the Bible. It will help us in our journey of faith here on earth. And I encourage you, take this journey. It will change your life. It changed mine. God bless. Shalom, shalom. Talofa Samoa na tunu pele. Ia fa talofa antu ne fiafi alo su ala ulu. Fo matamu e sa longa i fo i fanga i ampalauli. Ia ile te sanga e tasi le lua afe su fitu. Mare se lua su valu ya sa ye sa no malanga tua i sa la elu sa mo la tunu pele o te fa ftaile tua na va no le ya tonu fo lo ya te o se la ngona fa pena na e fia lu pa ia pro no le tua ya ele se taimi po e talu fo ile tua mo se taimi yo le mi le lua fe lo lima lo fa pena na ye fa mo le tatu malanga ya fa te fi malanga mai lo ainga pa ai se no o te fia ye se la ngona sa ruitawina ilo tangata ino tu mo vai le mongo olive i olo ia il perfetanga le tua le malile fio fa lua mai o Yesu Kristo ile la lolangi nei mai o le a fio mai o ia ma tu vai on au le mongo olive e fa fia ngai ma le malu fo ilea samo a e fia i loa tiri nei lava a mea matango fia na faia le tua na tupu mai o le atutupu foi ia loa no le leile tato te malanga tuai ia Israelu awane ingalo ia te oe whamnianga le tua ia o lo ta tia i o ta lima ia o ta ua la volo ia i fuafuanga whafsotai purenga le tato Global Kingdom TV ia mapuki e loso o vanoa awane ingalo o se fianga telefo ilo nei tangata o na ele tasi se site o lofa pena ona tala no matus pa ia o tausanga umalava e aloi malanga lo whailoa mai e au la tau o le fa pena archaeologist o na maua le vaenga ma le vaenga o le mea na fia ile nganga ma misia i nu pa ia Samoa ta pena le lua afe lua lima o ina te lo polo to e tūl maunga olive ia e fio mai lo mai Yesu kusanga ia lo fungia le tua fa ma ia fuafuanga ma plan mai le nei taimi se ia o atu le fa moe ona o Yesu. God bless you. Bye. Hello, 𝚟𝚑𝚙𝚢𝚅, Pulavinaca, and Shalom. My name is 𝗵𝗚𝗚𝗚𝗚𝗚𝗚𝗚𝗚, and I had the honor of visiting Israel twice, in 2018 and 2019. The experience really changed me. It was an experience of a lifetime. It was transformative. It was eye-opening. It was such a great time. I had encounters with the Lord that really changed me, that healed me, that I did not expect. It's one of those experiences that you have to go for yourself, to experience for yourself. So if you are planning or thinking about visiting the land, I encourage you to do so. Go ahead, invest in a trip and go receive your portion. God bless. Ya, salom 𝚟𝚑𝚙𝚢𝚅 wa pa anga tato Global TV so se tolera lang ia ole o sia Paulo Pautoa futi pali ile le ngoa ia ole lua fe sulfana o malanga Israelu
ia e se tāua so o lo le atua ia o se mesa famoni na ia o le te la mea le nei uma ai o se o le maunga whilua inga le na tatalo ai Iesu Keriso ai tu mai ia iria ma mo se le si tu ngang o la ngonga ai se va ngang o la ngonga le ngang pa ia le tu ia awalo fa singo manga fo ima ile o mai ma le tanga ngele tu ngang luenga ai o lo sila ma mai mo nei tu la ia o te le sa un le simalanga le tato Global TV ta sang fo ia fio mai tala mai au ta o lo so te o le tua fa o lo talo le tua ai ma na ia fo o e te soli fo i au le tua sa fa malanga lo ia te te ne mo finis fa monang ia fio mai tala mai au fa fo Iesu Keriso amen. Talofa lava and shalom. My name is 𝗚𝗓𝚙𝚢𝚛 and I led the Salmon Delegates for Israel 2022 and 2023. And both groups went to Israel for the Feast of Tabernacles, which was around September and October of both of the years 2022 and 2023. And I just wanted to come and share some encouragement and some quick encouragements for those who want to go to Israel this year. Israel is the Holy Land. It is the center of where our faith is as Christians. And I want to encourage you that if God has called you to go, to please take that step of faith and do join the group that is going this year with Pastor Michaele. And I want to assure you that going to Israel is a trip of faith. You may not have all the money in the bank, but if God has called you, I believe that the Lord will open the door and make the way for you to go and receive whatever He has for you in Israel. And I'll just share that being in Jerusalem, the city of our faith, the city where the center of where everything happened in the Bible, it's an amazing experience, and there's nothing quite like it. And I can say going to Jerusalem twice, 2 years in a row, it did have an impact on me, and I encountered God in a new and fresh way in Jerusalem. And I also want to let you know, one of my favorite places in Israel to go is the Sea of Galilee. And we know from scripture that the Sea of Galilee was where Jesus did many miracles and ministered during His time here on earth. And it's one of the most peaceful and beautiful places. So I do encourage you, if you do get the chance to go and see the Sea of Galilee, where the Bible comes to life. So if you want to have a fresh encounter, even with the Word, when you read the Word, it is so different when you've gone and seen those places where Jesus walked, where Jesus ministered, and even the places where our Lord died and rose again. So that's my encouragement for all. If you want to go to Israel, I believe this is one of those opportunities for you. So please take a step of faith and get ready for the portion that God has for you. In Jesus' name. Ya, fatalo fatu pa ia malu Samoa. Ya, olo wingoa o Ioelu maninoa. Ile tausanga e lua afes fuluvalu. Ia o tausanga le na tatala i ele li isa manoa o te malanga atua i Saraelu. Ia o se na fatu puina lava le fia ma le oli ona talitonu e se fole faitau le afia o ngā le atua. Ia e se fole vainga ina uahalu ma vaai matula u ele. Ia tele lava ni luitau na o mai. Ia ai pei lava o le na o vaai ai le vaitafe o Yortana. Ia o le vai lea sa baptiso ina ai Yesu. Ia o lea sa faatino ai la mātou baptisonga. Tō tele I mātou 50 wha I mātou sa whaien mātou baptisonga I sunga foi whawhenga inga peo na mātou iai. Ia la ngona lava le mamalu o le atua sa whaifoi le viinga, ma whaipesenga, ma whaile tautalonga. Ia ona o le anganga whaaftai le atua, le iawa noa tatala mai le atua, ia a whai o iaise mo I mitinga, ia te oe te fia malanga le nupa ia o lo wawa noa le lei lea ua saunia le Global Kingdom TV, ia le awa noa, ia e whai malanga atu ai.
O no le suafa o Yesu. Amen. Talofa lava, o lo wingoa o e seta wapsuanga whaumui. Whaftai le atua mo le neia manoa o maua e mawhai ai ona o whaasoa atu i atu oe. Pe a whai o i atu oe se langona e te fia asia le no upa ia o le atua. Le neia fiafi o te fia whaasoa i atu oe. O se filifilinga tonu, ma le ame o tonu. I lo wo atu iai, o le a e iloa ai, pei ona o wo iai, e te langona le iai o le atua i mea uma. Lea na o whaapea i fo ai lo uloto, le i tioa a moli mau le fionga pa ia le atua, na o si fea ngainga ma le nuu o Israel. Pa ai i ai le manuia i so se mea, lau ele o la autoto o mea uma, manuia ia o le atua o lo talia Israel. A whaila o ia te oe se nau ta inga e te fiasia, e maua lo wa noa, tātou te toe malanga whaatasi ai ma oe, pe a whai e te fia malanga, e le nei malanga o lo o tāpena nei, ia ona o le suafa o Yesu, amene, ma amene.